So, elo hunn ech genuch Nahrung fir déi zweet Epoch ze kommen. Aussenposten, fir wat brauch ech deen? Mir steet normalerweis ëmmer ënnendrënner. Kaserne bauen, 175 Holz, okay, brauch nach e bëssen Holz. Well ech kéint nach, ech man mal lo nach, ah nee, man kann ech mal keng Bauere man, dann mach ech mal nach e puer Kasernenleit hei. Ech hunn net genuch Nahrung. Okay, muss, muss ech warden. Voilà, hei ënnen ass nach näischt. Nach keng Claudia an Siicht. Geh mal bis zu ënnen Eck van Schrift. Oh nee, du kënnt nach een. Nach eng Kéier een. Een Wollef. Ech meng, mein, dat iwwerlieft mein Männchen net. Ah, dach, en huet iwwerlieft, okay. Okay, lo So. hunn ech, lo hunn ech äh, ja mein, äh, mein Dingen, mein Fischhafen. Gut. Okay, lo ginn se angeln. Ass dat richtig so? Ja, muss awer nach Schëfferbooter maachen, ne? Soss geet dat net. Ohne Schëfferbooter ginn se, ginn se näischt maachen. Äh, si angeln hunn ech Gefill, mee wéi maachen ech lo Booter? Muss op dat Bootshaus drécken. Okay. Dat ass genau sou dat nämmlecht wéi mat denger Kasern, also mat dengem Baueren. Ja, ja. Hunn ech gemierkt. Ja, ech hu géint de Wollef verluer. Äh, scheiße. Dann gehst du mal an die doten Eck kucken. So, ech sinn da schon an der zweeter Epoch umkomm. Wo, woran erkennst du dat? Äh, well ech dat angestallt, also well ech mir, well de op dat Hauptgebai geklickt, klicks an ënne lénks hues de äh, Sufaldaulzeit. Ech gesinn dat guer net. Geh op den Hauptgebai. Ja. Ënne lénks. Ganz ënne Ech lénks. fannen nëmmen Stadion, äh, stationierte Einheit. Nee, net op dat, äh, op d'Wächter, op deng Hauptgebai vu Baueren rauskommen. Ja, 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 ja. Normalerweis hues du do ënnen lénks an dem Feld vu Bauer, wou s de Bauere kanns och besch äh, erschaffen. Mhm. Do ënnen drënner hues du och äh, so nach ee Feld, wou s de Verdaulzäit an so weider kanns anstellen. Mhm, okay. An do kanns du dat dann bei 500 Nahrung kanns du dat dann maachen. Eh, okay, ech gesinn, ech gesinn. An dat ass extrem wichteg, dass du dat mëss. Do kriss du nämlech nei Gebaier. Okay. Dat heescht, du kriss an der Kasär, kriss eng aner Kasern fir Bouschéicher oder deemno wéi. Mhm. An wann du dann an der Imperialzäit bass, kannst du so en Über, kannst du so Übersoldaten maachen. Okay, bei mir gesäit relativ gut aus am Moment. Oh. Oh, schon erëm Menschen vu mir gestuerwen, dat gëtt et jo net. Nicht genügend Nahrung. Ja, da musst du mir nach e Feld, wann ich schläft, dahinter. Da war och keng Claudia, also de Claudia dann do an der Mëtt. So. Da gehst du, wann ich schläft. Was müsstest du machen? Kéints mer den heite bauen, jo. Baue mer den dann einfach hannendrun, bëssen esou verschiebt. Well ech wëll ëmmer meeschtens zwee Stéck nieweneen, also ech man ëmmer zwou, ähm, wéi soll ech soen, sou, sou Kasernen niewenteneen, dat ech méi oft, also méi schnell Soldaten kréien. Wann dann am Krichsfall do, do kënnt, datt meng Leit alleguer stierwen an du zum Géigenschach un, ungräife wëlls an dem Sënn, Ja, dann hunn ja. ech scho méi Soldaten do stoen. Ech verstinn et lo net mam Boot. Nee, du guck, du, du erschaafs däi Boot, ne? Ja, en ass erschaaft, en ass schonn um Mier. Genau, da drécks de, klicks de Boot un. Ja. Moment, ich weiß nicht, doch für meng Zuschauer. An dann hues du so op der um Wasser gesäis du so Fësch. Ja. Du musst du musst mat Rietsklick dohinner drécken, da ginn se dohinner an do fëschen. Ah. Huet geklappt. Gutt, da sinn ech berouegt. Eng Schmiede, déi maache mer mol. Ma klack mer déi mol dohinner. Da nervs de keen. Wat kënne meng äh, Ritteren do maachen oder? Ungreifen, ungreifen. Ah, ech hunn dech grad fonnt. Ah, hei sinn deng Felder. Wat gesinn ech dech net? Ech sinn bei denge Felder, ech hunn sou ee Männchen do erëm am stoen. Ah, ech gesinn déi Leit grad alleguer bei de Busch lafen. Ah. Du greifst mech lo schon un oder wat? Ja, du soll ech verluer. okay. Mee du hast schon gesehen, du hast schon méi Soldaten do hänke wie ech. Also baue mer och mol e puer Soldaten dohinner. Net dass du op déi kënns mech unzegreifen. Ah, ein puer der dote kann man och schon machen. So. Ech hunn hei e puer Baueren, déi näischt maachen. Äh, gehst du nach Holz sammelen? Äh, der zwee baut mer heihinner so e Steindingens. An du muss mer am léifsten nach e Feld, dass ech genuch Nahrung behalen. So, du bass fäerdeg. Da bass du mir nach, gehst du och nach e bësse Gold schürfen do ënnen. So, du sinn, déi sinn an, an, an der Maach. Die sind och nach an der Maach. Machen wir das Toten. Dann brauche ich wie viel Ballen? 800 Gold, 200 Gold, 800 Nahrung. Okay, da kriegen wir noch hin. Das machen wir das Toten. Mee wat mäi Virdeel ass, ech weess schon wou s du bass, du weess awer nach net wou ech sinn. Ass net schlëmm, géif ech mol soen. Sou, jo ech baue mer hei meng Verteidigung op, nëmmen wann s du mech solls ungräifen, well ech dech jo spillen a bëssen austesten wëll loossen. Dat wär jo e bëssen Mee ech unfair. weess, ech weess net wéi ech, ech hunn, mäi Ritter ass jo gestuerwen, deen um Sattel sëtzt, mee ech mengen dat ass schäisegal. Dat ass schäisegal. Dat ass och schäisegal. Du hues en halt am Ufank fir e bëssen ze erkundegen. Ah. Well s de jo sou Wëllef hues, Hm. déi, déi dech net direkt ëmbréngen am Ufank. Ähm, Holz. Also Iesse kréien ech lo méi als genuch an. Steng ass och ënnerwee. Äh, da baus du mir nach äh, hei, dat do, da baus du mir och hei hannen am beschten. Äh, da verbessern ech kurz meng Soldaten do. Ah, ech kéint nach e Boot méi gebrauchen. So. Wann ech lo am Livestream wär, géif ech soen, jo, schreift mer e puer Saachen an de Chat, da kann ech drop beäntwerten. Mee der kënnt och gäre Saachen an den an Kommentarer loossen, dann äntweren ech gären drobber. Soll mer et eng Kéier maachen, soll mer et nach eng Kéier méi mat méi Leit maachen? Also gären alles an d'Kommentarer schreiwen. Oder och beim Claudio an d'Kommentarer schreiwen. Ech ginn se op den zwou Säiten liesen. De, den Tipp einfach nëmmen. Ech sinn interesséiert hei. Ha? Da gehst du mir Papiere sammelen. Äh, gehst du mir mo, ah, geh du och mo Gold sichen. Dann hu ech hei normalerweis nach een, deen näischt mécht. Äh, So. Schmiede hunn ech. Äh, komm, baue mer hei nach eng Kéier en Dingens hin. An dann huelen ech mer nach e puer Leit. Dann maache mer mol vläicht dat doten. Wat hues du elo gemaach? Bass du an eng neie Porto komm oder wéi? Yeah! Bleif mol stoen, ale Merdmann! Ech grad hei ri ran, gell? Ja, ech hunn dech fonnt. Gutt ze wëssen, wat s de schon alles hues. What the fuck? Bah, lafe mer mol kasch iwwer d'Felder hei. Äh, bleiwe mer lo mol stoen. Okay, wéi maachen ech dat schon erëm, fir an eng nei Epoch ze kommen? Äh, op däin Bauerenhaus klicken. Ja. An dann gesieht dat automatesch. Mein Bauernhaus klicken. Okay. Bauernhaus kommen. Wo Bauernhaus kommt an dann ënne links. Wo se dat? Hues du et fonnt? Nee, ech sinn am Moment beschäftegt mat Felder ze setzen. Okay. Ja, dat war ganz domm Plaz fir ah, nëmmen zwee Fëscherbooter. Äh, was du kanns maachen, wat brauch ech am Moment am meeschten? Ah, Holz brauch ech. Scho bass du schon rëm do? Dat gëtt et jo net. Äh, dat war wahrscheinlich irgendeen, den ech dohinner geschéckt hunn, ongewollt. Ja, gesäit eigentlich nämlich aus wie en Bauer. So. Äh, wéi, wéi elo nach eng Kéier? Ähm. Okay, ech hu grad Blödsinn gebaut. Fuck it! Ha! Wat ass? Ech hu meng, ech hu meng eegen Leit angeschwat. GG! Agespaart? Ja. Idiot. Ah, domm, Mann. Dat ass wierklech domm, dat do grad. Ah, stierf. Echt, Mann. Äh, du baust die Leit mal do frei. Nee, du musst am besten, nee, warte, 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 was musst du? Du musst für dich so einen Steinbruch. Heihinner. So, dann gi mer de Claudio mol e bëssen nerven. Ech halen der puer hei hannen awer. Net dat e mech enke ugräift. An am beschten dat doten direkt ugräifen. Dann nervt e mech mol nach manner. Ähm, dohinner. Äh, Felder, do, an do. Do muss mer doten eng Kéier dohinner am beschten. E bëssen esou, datt d'Leit och erëm erauskommen. An do musse mer esou en Ritterstall. What the fuck einfach okay. nëmmen. Ja, ech gesinn, ech muss hei e bësse méi. Dat war wahrscheinlich net so eng schlau, oder? Vun der. Doch, doch. Ech gesinn, so gesinn ech jo wéivill Leit dass du do schaffen, äh, do schon hues. Nicht genügend Nahrung, ja, fuck it. Ja, Nahrung ass schwéier. Das net dat dat schwéier ass, mee ech brauch méi Nahrung grad fir aner Saachen. Komm, ech mach nach een, zwee Booter méi. Ah, ech kriegen Holz. Ah! Ech hunn vun Gold an Holz méi wéi genuch. Vun Nahrung ass et halt mega am Arsch. Wéi ech net genuch Steng. Wo kréint ech da lo nach Steng hier? Ja, Steng ofbauen, sou wéi d'Holz ofbauen. Steng ofbauen. Also fuck man. Du äh, baust mir mal nach Häuser heiwen, Stift. Da hunn ech dech komplett vergiess gehat, ne? Has dat lo net gerappt? Boah, du Sau. Schwier. Waren dat lo all deng Leit oder wat? Ah, So ziemlich. Äh. Wéi bass du lo zréck gaangen? Nö. Du musst eng Kéier nei angeordnet. Also fir dat dann e bësse méi laang gedauert ha. Hm. Wëll den Leit nach bëssen nei Saache ah, weisen. Do bass du. Super. Ja, du los. Ah, ich kann enke kurz bei den Soldaten gucken. Ah, da kommt dann enke richtig. Ich gucken nimmer wie Da man schon einfach genug opgepasst ne. Ja, ich hun schon den nächsten Mal duebel Brett stoen ne.